Halabangso affected pu kipu amonit atum. Non hejong le theklong, non hejong mane chulo ma press meet along, pu along itum kebi a-press meet lapen kaprek kaprek a-press meet along kebi do. Inut amonit Ingti asangho, alangli helo ase chepathe neilo. Ta longle kachojor ke alangli ong neilo alangke. Alangli chojor ke si. Alangli dak Diphu angsi pu ha rong klarbong ke rong asar nangmanlo. Laso alamthe ke nangtum enquiry lo chinipo. Lason dak thaksi inut arong SDP lo, labangso SDP apo henlo longle kechojor ke ong ne abang lo. Ha 1990 along KSA atum damsi bisar damsi alang SDP lo, ta SDP aphansi pai aso sajoksi ketheng padongru an dolo. Ta non alang asopo abang ke non ke abang ke SDP lo, ako longle nelitum alongle pon-et pu sa kipu. Pon-et pu along thek alangtum ke arong adung pen masi alongle ke chejor-etlo. Non alangtum aphan halaso amonit si kether. Ladak ke solar project vangji pusi pu, nangtum nanglong nangkejor alongle ke non ke solar project along pon-etpo. Pon-et li pute tangka nangchevoi nangji. Tangka kosonsi chevoi, alakh saide dak. Un-e, apotsi atum ke dong kesi chepathe, nelitum alongle pon longle pusi alangtum si chepathe. Lasi mo pen pu Ronghang asong neli alam lo. Je labang ke non jongsi longle pi longle pu jongsi pu pulo tangte, mo pen pulo Greater Nagalim atum a-conspiracy alongsi kidun ma. Ma naka hapu angtan pen kevang atum aphan longle si kerai kom pintu lo. Isi lasonsi do. Lasi labangso 18,000 bighas angbong pen mo nangli pu question along dovangpo. Je halaso angbong pen itum pini penap na Thirui angbong pen isi paklem to ladak cadastral area do, survey area. Cadastral pute survey lo, patta ta pilo council pen. Hala chiri ko-an alongle survey tang dolo ma, cadastral dolo ma, patta pitang dolo ma, laso abang ta enpo. Ako laso angbong pen ako non cadastral area along patta ke-issue bang ko-an aphan lo ke-issue. Hala abang ta ako puthot pa-survey thupo. Pa-survey mane enpo, dak record do-ik lake, halabangso area angbong. Cadastral area along patta bang ko-an ma kipi, non cadastral area bang ko-an aphansi patta kipi ma. Lapen patta pipe, patta ta ave, ja ta ave, raibomlo. Alongle ke komane komane cheraibomlo, ahemphu nangklangbomlo hadak, nangdobomlo, non abang ke patta chekuri dang pini pu dolo mo. Ta laso angbong pen nangtum damlo pute Karbi arong kedam abang chokche la. Rong ajo to arut putlo pute nangtum ekdom theklong ya dak hipi birik longsi katiki. Kimi so so kali, komat dolo katiki ke, Kurja atum si katiki. Alongle ahemphu komatlo pulote la ta, Kurja atum ta kali. Ta Naga atum si ahemphu. Lasi halahai alongle ke jongsi chithi thuvoi thak nangji pulo tangte, kopine project pen lo, kopine school project pen tame pusi, school ta dak kebi dam dolo non, tarik 4 arni ta isi school dopo, school do ke nangle, thousand bighas ke un-e, te school hini central government pen nangpi a-school ta, koplo mate halaso Kara arong dung dopo, isi Jortokbi arong ke non tarik 4 arni si emthang masi, labangso school building aphan kedampo. Lalo, lasi ilitum puram nang longle kacherai nangji pute ilitum Karbi arong, arong asar atum cherai thekthelo. Pu angthek abang ke neli kipu kangtung do. Hadak Rongbarim lake ha 1920, 22 along pensi hadak rong chesenglo, rong dolo. Laso angbong pen ke isi ke Singkiling. Singkiling arong pulote ahokpet abang ke non itum Roland Killing, abang ke chini Roland Killing atum arong lo. Hadak Singkiling arong pusi chinilo. Don 100 arong adon do hadak. Ta Karbi atum ala don 7 vet. Laso aphek ta nangtum lang namoi. Bophong Taro arong. Lata ha 1930 along kedo arong do. Same thing hadak ta amen abang ke Bophong Taro lo. Adon ta dak ta 60, 70 adon do, Karbi atum ke dak ta don 5 kas dolo. Lason thaksi Birsing Teron arong ta dolang. La highway adung malo, non four lane adung malo. Same thing lason thak lo. Pu Nahorjan area vangthulo le pulote, Dhonsing Engleng arong. Dhonsing Engleng arong putar pu. Arong ke Karbi amen. Ta adon ta do dak ta, don 100 bak doji. Ta Karbi atum don 4 bak si dolo. Ta ta sob Naga side lo. Ba lason thaksi Sarbura Bey arong, alang lake Sarbura Bey ke lake rong asar malo, alang ta rong pusi pu malo, arat an ko-an adon ne ke ta Naga side lo. Ba Romon Terang arong, ba Dili Terang arong ta pu. Same thing hadak lo, Chandra Tokbi arong. Lason thak lo, ako lapu-an chevangthu pute Bongrung Bosti atum kado chini. Bongrung Bosti along tame arong, Karbi arong lo, Karbi atum ta adung ha rong arlo bit ta bhari bhari a-factory side lo dak ta. Kopine petroleum a-product aphan kopine ason. Komat atum lo chokche ke, ingthang arong asor thelong si yo. Bapuram na Kara Rongpi arong. Kara Rongpi arong ta ladak ta arong, mane Kara gaon kejorong ta dak Kara Rongpi pen. Ta dak ta hardly don throksi basi dolo. Kopi pulo cherai thekre, ya, anta rong asak dolo ya thekre lo, dolo. Ba Puram nanglo Huptimung, hala ta ason athak lo. Don throksi nerkep basi dolo. Anke anung, anke bang Miya atumsi birik pen pi ketiki lo, han ketiki lo. Ba lasonsi Longkathar, Longkathar arong ke Karbi atum ke ong muchot, puke dak henlo. Hadak abang ke don phlikep bak dolang. Ni, don phlikep bak dolang. Sitame kavepo, athe adung are an abang ke, mo pen neli kele kipu inut na Ingti asangho abang. Ahiri chepangtang nei abang jorlap lo dak ta. Longkathar block 3, block 4, block 5. A block langno hadak langno. Lasi lahai arong atum aphan jongsi lahai alongle jongsi cheraikom nangji pute mo pen pulo ARSF atum bikok pen pulote kali pute BBS asonte. Dak tovar arei pensi hasuta nakarong lepo. Ba hala CRPF camp kebi. Central government aphansi pilo, mo na pu Kathar asong pu ke Assam government aphan longle chipi kechokche pu. Central government aphan ta pilo CRPF camp kebi ke. CRPF camp kebi aphrang alongle ko-an dak 1000 bighas deke Miya mo lo tha pu alongle. Sitame alangphan alongle thijoklo, CRPF camp aphan pidetlo. Lasi ali arei pen CRPF camp dokoklo. Aphi matha thulo,